Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibi rabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraib, para tuan-tuan guru, yang terhormat Bapak Camat Kecamatan Haruwai, yang terhormat Pembekal Desa Wirang, hadirin hadirat, seluruh panitia yang ulun hormati, mudah-mudahan sabarataan yang hadir dalam acara malam hari ini semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala, semuanya mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan bisa berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama bersilaturahim, sekaligus kita mengadakan acara tablik akbar dan penggalangan dana untuk pembangunan pondok tahfiz yang ada di Desa Wirang ini. Alhamdulillah, dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, dengan kehendaknya Allah, kita bisa berkumpulan malam hari ini di tempat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah, malam hari ini kita menggalang dana untuk pembangunan pondok tahfiz. Artinya di tempat ini ada perhatian khusus kepada Al-Quran. Ketika kita melihat di kampung kita ada yang berusaha untuk memelihara Al-Quran, untuk menjaga Al-Quran, maka semestinya sebagai masyarakat, sebagai kaum muslimin, kita mendukung penuh atas perjuangan yang telah dilakukan oleh guru-guru yang ada di sini untuk menjaga Al-Quran agar tetap lestari. Al-Quran yang Allah turunkan memang sudah dijanjikan oleh Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Kami nang sudah menurunkan Al-Quran, kami juga nang menjaganya. Dijaga oleh Allah Ta'ala. Al-Quran dijaga, Allah nang menurunkan, Allah nang menjaga itu Al-Quran. Dan adanya pondok tahfiz ini salah satu bentuk penjagaan kepada Al-Quranul Karim. Ini mendekati bulan suci Ramadan. Ramadan dikenal sebagai Syahrul Quran, bulannya Al-Quran. Maka paling kada benar kita sebagai kaum muslimin harus bisa menuntungakan Al-Quran paling kada sekali tamat. Sebab ulama-ulama kita tatkala datang bulan suci Ramadan, mereka berlomba-lomba untuk mengkhatamkan Al-Quran. Ada yang sehari itu khatam sekali, ada yang 3 hari sekali khatam, ada yang 10 hari sekali khatam, ada yang seminggu sekali khatam, ada yang 2 kali sehari tamat. Siapa? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sehari tamat 2 kali baca Quran ya. 2 kali tamat baca Quran, malam sekali, siang sekali. Ada kau mikirkan kita lah. Padahal waktunya sama 24 jam, tapi sidin kawat tamat 2 khatam Al-Quran sehari. Jadi sebulanan bulan Ramadan Imam Syafi'i tamat baca Quran 60 kali dia. Bisa dibayangkanlah. Pernah guru ulun bakesah,
Imam Syafi'i itu jar sidin ilat sidin kawa menjilat hidung. Ilatnya Imam Syafi'i kawa menjilat hidung. Tapi ulun kada minik mikirakan sebab orang Arab tuh hidungnya panjang. Jadi mau dijulurakan ilat sampai aja kayak itu nak ke hujung hidung nih. Mung kita betul hok nyampaikan bacang sampai hidung handap bang. Inilah kita nih. Tapi kalaunya Imam Syafi'i kan orang Arab, jadi maklum aja hidung sidin kayaknya panjang, lalu menjilat apa ilat dijilatakan ke hidung tuh sampai. Apa ya pahamannya ilat panjang tuh? Paseh bahasa Sambat. Coba bila ilat pian handap, mau lah paseh? Kada mau, kada usah pian ilat bahadang handap, nah ada aja dilipat kana lah bahasa Sambat. Kada kana lagi. Asalnya kita berpandir ke ini nah lungkas membaca Alhamdulillah. Lipat ilat pian ke atas ke bawah terserah. Nah lipat ke atas. Alhamdulillah. Kayak itu ada jadinya. Karena ilatnya tak lipat, ilatnya handap. Jadi ilatnya kulul orang kampung. Kulul bahasa Sambat kada paseh. Kada paseh. Tapi kalau ilatnya kita normal, ilatnya kita panjang, maka bahasa Sambat itu jadinya paseh. Imam Syafi'i 2 kali tamat sehari pian baca Quran. Masya Allah luar biasa. Arwah Nini Bahari sidin bilanya ulun nih hendak tolak sekolah itu disuruh sidin ulun bejulur ilat. Bejulur pang ilat ya sidin. Dikarik sidin pakai daliun di orang Bahari nyambat. Daliun bahasa kita ini lionten. Wanu apa namanya nih buah kalong, tapi orang Bahari segi 4 itu dikarikakan ke ilat ya. Nah dikarik ke ilat sebelum tolak sekolah tuh dikarik nini taruh si ilat ulun tuh. Mbah Tuntong sidin mangarik dibacai sidin Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq atau rabbi syrah li sadri tiopakan sidin kemuntong. Jadi ditakone napa jar maka pian manu cucu ka itu taruh setiap hari supaya cucuku paseh bahasa Sambat. Jadi nih itu orang tua Bahari. Jadi ilat tuh dikarik pakai amas supaya paseh. Nah kalau pian kada ada bisi amas kau aja diganti siwak kah atau pakai sikat gigi kawah aja. Orang tua Bahari mun amas kada ada pakai hatap benturan. Itu orang Bahari karena hatap benturan orang Bahari rumbia. Jadi dipukah orang di ujung anu tuh bubungan tuh. Sebagaimana lancarnya banyu di bubungan, turunnya lancar juga cucu tuh bahasa Sambat. Kayak itu tapaulnya orang Bahari. Nah jadi masalah tuh wah ini seng bereteen bang. Dapat akal lagi hendak marabit hujung bubungan. Wani-wani ambil nang hujung benturan situ tetap mengarasi hujung luka wara ilat cucu. Bahari kan hatapnya beturang rumbia, tapi kalau ini rata-rata seng kalau ngalih. Ya itu Imam Syafi'i sehari 2 kali khatam di bulan suci Ramadan. Nah kita paling kada benar harus dikawakan sekali tamat. Tapi mun dasar orangnya mengaji bejujuk lah ada bahasa tamat gini bejujuk saya kulus supah tak bulik nang kayak itu tuh nang baaga ke orang kampung nyambat tuh terbata-bata bahasa Indonesianya baaga bahasa Arabnya tuh wayata ta'ta'u di dalam hadis Nabi itu baaga itu sebiji hurufnya dinilai dua kebaikan. Jadi hurufnya tuh bertambah ampunnya tuh sesayaku supah berapa tuh hurufnya ampunnya bertambah terus pahalanya. Itu untungnya membaca Quran baga. Jadi pahalanya bertambah. Nah cuma pian-pian nang normal jangan diulah baga. Awak udah lancar timbul baga supaya pahalanya banyak guru aja ketulahan jadinya. Nah nang sudah bagus tuh terus dibaca. Ninang dasar bejuju itu pahalanya dilainakan. Ada spesial Allah Ta'ala memberi karena sifat pemurah Allah Ta'ala. Harus paseh kita lah baca Quran nih. Belajar pian. Ini bulan suci Ramadan sudah parak. Baca Quran jadi amalan utama di Ramadan. Maka membacanya paseh-paseh.
belajar, jangan kada belajar. Ini untung nah di kampung ini ada pondok tahfiz. Untung kakanakan tuh dilajari. Nang belajar mulai lagi halus nih lebih nyaman membaiki daripada nantuha. Karena nantuha nih ilat karas. Amun anom-anom nih kan nang kaya kakanakan nih ilat masih lama. Bagus tuh. Mulai alif sampai ya tuh kan ada nang samanya huruf tuh. Coba aja pian baca mulai a tuh sampai ya ada nang samanya. A, ba, ta, sa, ja, ha, kho, da, la, ro, za, sa, sya, so, do, to, wo, a, o, fa, ko, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ada dana samanya. Coba aja pian bila ada sama berarti ilat pian tasilaho. Bila ada sama tuh ilat pian berarti bermasalah. Dzalika jazaa'ul zalimin. Coba nak kada belajar bisa jim terus alaman. Jalika jazaa'ul jalimin. Dzalika jazaa'ul zalimin. Je gurunya jalika jazaa'ul jalimin. Inya kada belajar. Makanya belajar supaya jangan jim sealaman lah. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Mun kada belajar ijajul jilatil ardu jiljalaha. Banyak tuh aja nama tamat pengantin kayak itu. Bukan diputar di TV kabel pulang. Memberi supan bener. Ayo belajarlah. Tidak ada kata terlambat untuk belajar Al-Quran. Mau nang halus, mau nang anom, mau nang tuha. Ayo semangat belajar Al-Quran. Karena Nabi sudah memberikan kabar gembira, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah, kata Nabi. Sebaik-baik kalian adalah orang yang mau belajar Al-Qur'an dan mau mengajarkan Al-Qur'an. Nang belajar Al-Qur'an dipadahkan Nabi termasuk umat yang baik, nang mengajarkan Qur'an pun termasuk umat yang baik. Itu untung pian. Jadi jangan supan awak tuha belajar Quran, jangan supan. Ulun pernah melajari orang tuha parak 50 umur sidin. Belajar tahu lebih mulai ikra 1 a ba ta. Umur sidin parak 50. Jurang kada supan kapian belajar kada aja sidin aku hendak bisa. Itu orang tuha nang pintar. Nang tuha nang kada pintar, wah coba tuhaan kene urahkan orang belajar. Nah, itu kada pintar ngarannya. Belajar Al-Quran tuh untungnya kesenpian juga kayak itu nah. Untung kesenpian seorang. Nah jadi ayolah semangat belajar Al-Quran. Khususon kita akan menghadapi bulan suci Ramadan. Supaya nyaman di Ramadan kita membaca Al-Quranul Karim. Bahkan Al-Quran itu hendaknya setiap hari kita baca. Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran. Terangilah rumah kalian dengan sembahyang sunat dan membaca Al-Quran. Rumah kita tarangi dengan membaca Al-Quran. Di rumah mun kawa di program sebulan sekali tamat baca Quran. Kalau bisa kita sebagai orang sugih kada tak baca Quran, kada kawa mana matakan sebulan panggil kakanakan tahfiz datangan ke rumah. Orang 30 sejus seorang, orang 10 3 juz seorang. Beri makaninya kan tukarakan lamongan. Tahu lah lamongan? Hah, lamongan tahu dah? Lalapan, Lamongan, jangan Lamongan tuh soto Lamongan lain. Lalapan maksudnya, tukarakan lalapan, bah tuntong makanan dibari nyabulikan tuh amplop sebuting seorang, berisi di dalamnya. Amplopnya warga senepe, ngulan menerima amplop warga. Karena jambari amplopnya aja isinya, nah iyanya ada amplopnya gitu wah. Unjukin orang 30 nih tadi nah 200.000 seorang, seikong 200, seikong 200, seikong 200 kali 30 berapa? 6 juta 6 juta aja, siapa ada 6 juta awak sugih. Sarang burung sekali marakai 100 juta 6 juta dewa tinggal warakan sebulan sekali parai lalak. Kayak ini awak sugih dewa nih kadang nih hangit nang sugih parai. Orang jadi orang sugih itu sekali kayak itu nah nang wani hangit tuh kan sudah masya Allah kayak itu nah salah satu orang di wadah kita. Alhamdulillah Sidin termasuk orang sugih tapi sugih nang luar biasa pemurahnya. Sidin dapat warisan emas 9 kilo pas abahnya meninggal. Dapat warisan emas 9 kilo. Ada bo bisa emas 9 kilo?
9 kilo bisi emas. Nasib mujur tapa bini orang sugih. Mintuha baik pulang. Ujar mintuha tuh na toko tuh berata nikam jema ngelolanya. Aku ada lagi. Nasib mujur sidin. Tapi orangnya pemurah luar biasa. Itu bila sidin melihat masjid kada tuntung cari sidin panitianya. Mana nih panitia? Apa kekurangannya? Ini je kekurangannya. Nah, sidin duitnya. Kayak itu sidin. Ada langgar di kampung sidin jabuk. Ditelepon nih orang, Ji, kita nih hendak merehab total nah langgar kita nih jabuk nih. Diperkirakan 1 M dananya. Kayak apa Ji? Rakai kada kah? Rakai sidin. Ulun gini takoni sama aja ulun juga. Guru rakai kalau gak rakai juga. Nyuruh merakai wara. Nyuruh merakai wara gini ikan deh. Rakai, jadi sidin rakai, Ji, mun pin nyuruh marakai berapa? Ji pin kawaji bedahulu. Aku 300 juta Ji sidin. Kayak itu sidin. Imbahnya dengar kalau warga sidin tak kumpul tengah 200 juta pulang. 150 juta, nah 450 juta sudah. Para setengah M kada minik lagi masyarakat mikirkan sisanya. Ini orang sugih nambah pala. Kawan ulun tuh berjualan tongkat, berjualan tasbih, berjualan minyak harum. Pas ke toko sidin, Bailang ke toko sidin, lalu bepadah nih tongkatnya harganya 1 juta. Tukari sidin tengah 2 juta. Maji aja banyaknya 1 juta aku nukari tongkat ikam 500 aku bahadiah nikam. Nyaman orang sugih nang ini pian. Masya Allah luar biasa orang sugih nang ini. Cuma ya sayang umur sidin kada panjang. Nya dasar kayak itu pian orang baik nih jarang lawas hidup. Makanya hidup tuh jangan terlalu baik. Begaya aja lah begaya. Ada nama natak video ini bahaya nih. Guru Yanur mengajak orang jangan hidup jangan terlalu jadi orang baik jar. Karena lakas mati kada ada begaya jangan itu. Dasar umur sidin tak habis dah ya Pak. Ada kau dikarasi pian Israel tuh ada kau dikarasi. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Dimanapun ikam berdiam maut pasti datang sekalipun ikam berada di benteng yang paling kuat. Tetap Israel datang. Dah kau dikarasi. Kaina lu Israel aku menghadangi biniku bulik di pasar lo rawa aja Israel. Siapa gerang binimu dihadang-hadang. Itu rawa Israel tuh nya mau ditawar-tawar. Bila sudah nang idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Bila sudah ajal tiba kada kawa di undur-undur, kada kawa di maju-majuakan. Itu bang sudah ajal tuh. Pokoknya kematian tuh pasti datang menghampiri kita. Entah apabila kita kada tahu mau pian berdahulu ulun badudi atau ulun badudi pian berdahulu terserah saja. Kada jadi masalah. Ulun ikhlas saja pian. Ya Allah ya Rabbana. Entah bini mati berdahulu atau laki berdudi atau laki berdahulu bini terdahulu bini terdudi terserah aja. Itu terserah Allah Ta'ala yang itu. Tapi kira-kira Bu menurut pian baik laki ke mati berdahulu baik bini kah? Bu. Oh, Bu. Woi. Dengarlah telinga. Kira-kira menurut pian baik laki kah mati berdahulu baik bini kah? Oke, ya sapaleh aja Bang wani nyahot. Baik laki kah mati berdahulu baik bini kah? Ada bini ada laki jawab nih nama bujur. Baik laki kah mati berdahulu baik bini? Itu nang menjawab baik bini itu nya rancang nonton YouTube. Baik laki kah baik bini? Nah, bila nang menjawab baik laki itu pasti dah manusia nang cemburu sampai ke alam barzakh. Itu pasti dah. Alasannya jadi mati laki berdahulu lebih baik tuh lebih senang melihat ia tertimbun tanah ketimbang melihat ia bersanding dengan orang lain. Sudah pasti dan kayak itu tuh basi itu ngarannya menimburu ke alam barzakh Bu jangan kayak itu. Kalau menurut penelitian kami lebih baik bini mati terdahulu pada laki. Nah kada percaya sebujur ya Pak, baik bini mati dahulu pada laki. Alasannya Bu menguntungkan pian-pian. Apa untungnya ketika bininya garing, bininya dilayani oleh laki,
lakinya pun apa namanya mau obati lawan bini, pasti tak ucap di muntung bini, abahnya ulun merasa selama ini banyak banget salah lawan pian. Senderin dinya laki. Mulai awal kawin kau tuh banyak salah lawan aku. Kadang dinya laki nyembini kan ngarannya ulun banyak salah, abahnya ulun minta ridho, minta halal dunia akhirat lawan pian. Minta rela ulun abahnya. Apa jawaban laki? Namanya detik ini pun aku ridho, aku ikhlas, aku rela lawan ikam dunia akhirat. Saat ini pun ikam hendak mati aku ikhlas. Saking ridhonya laki lawan bini tadi. Nah, ketika laki ibu ucap aku ridho lawan ikam, itu pian mengantongi tiket sorga. Itu pian mengantongi tiket sorga. Uyuh cecariannya nang kayak itu tahulah. Tarkala pian diucapi laki aku ridho lawan ikam, nah tiket sorga sudah dapat. Syarat pian masuk surga itu cuma 3, sembahyang 5 waktu tunai, puasa Ramadan kadada hutang, lawan laki Pak Asian. Itu laki sudah mengatakan aku ridho, apalagi nah surga dipilih hija nama pian hendak. Silahkan pian memilih. Itu untungnya buat pian terdahulu mati pada laki. Nah sekarang kan pian sudah tahu penjabarannya macam itu. Apakah pian siap mati berdahulu pada laki? Siap bu? Siap mati berdahulu pada laki? Siap apa kada? Oh kada aja. Aja nating tangan. Surga loh bu, nama hadang pian surga. Masa pian kada hendak? Nah ianya guru aja bukan masalah tadahulu atau napa, yang penting jalani aja kehidupan apa adanya. Masalah takdir serahkan semuanya pada yang kuasa. Kayak nyamannya didengar jawaban leh. Udah siap Pak pian kayak itu. Nah pokoknya tugas pian hidup di dunia ini, nama pian bisi laki, kunci surga pian ada di tangan laki. Paham lah bu? Ini nama sih belaki. Sedangkan lalakian kunci surganya terletak pada mama dan abahnya. Kunci surga bini terletak pada laki, kunci surga laki terletak pada orang tuanya. Maka sebagai bini wajib berbakti kepada laki, sebagai laki wajib berbakti kepada kuitan. Bini wajib mendukung laki berbakti lawan kuitannya. Paham kebinian? Nah, laki itu ditunjul untuk berbakti. Jangan awak jadi bini menghalangi laki untuk berbakti. Nah, laki nama atari duit saja berkidip. Bapak-bapak laki matari mamanya duit. Nah, itu bibinian bungol ngarannya. Orang seorang yang mendukung, seorang yang memperhatikan abahnya. Sudahlah listrik mama dibayariakan, sudahlah PDAM mama pian dibayariakan, sudahlah wifi mama dibayariakan. Ya mamanya pakai wifi juga, ini gaul. Ada kawan kada masang wifi, ada kawan buka YouTube. Aku jangan tuha. Itu mestinya jadi bini boy. Pian nama arahakan laki pian untuk berbakti kayak itu. Tuh nah ini hendak puasaan mama tuh sudah ditukarkan sembako. Tuh nah minyak lamak larang. Itu banyak iakan nukarakan supaya mama kada mikirkan minyak lamak. Sidin kada bisa kada besanga. Yang hakon nuruti jerurang bawa nang bejerong aja bawa bepais. Minyak lamak larang jadi jarang aja aku kada rigi makan nang bejerong toh. Apalagi waharuan bejerang udah bisa. Megen tak ada. Mon liur pian terserah ulun kada. Himat jorongnya nyaman guru aja waharuan bejerang nyaman menurut pian, menurut ulun kada. Parai. Dah hakon bejerang ha. Megen tak ada. Hakon lain nang bejarang-jarang nang kayak itu jadi kucuk-kucuk ha. Megen tak ada. Aduh, nyamannya menyuruh orang. Kalau minyak goreng mahal, tinggal kita pindah cara memasak kita. Kita apa namanya tuh? Bejarang tuh apa bahasa Indonesianya yuk? Direbus. Direbus jar. Apa dipepes kayak itu kan? Dipais bahasa kita. Ada aja caranya nang lain daripada berminyak kayak itu nah. Nah ianya tuh liur nih kada sama pian ngulun kada kawa mun kada nambah sanga-sanga ulun basanga-sanga tuh bang deh memakan dia tapi bisa nambah jarang tuh. Naudzubillah min dzalik.
Makanya biar minyak alamak larang ke apakah tetap bebas sangat. Doakan aja mudahan rakyat Indonesia sugihan barataan. Biar minyak lamak larang 30 ke selitar dah apa duitnya banyak. Itu aja doakan mudahan khususon hadir nih berduit banyak barataan. Pemurah pulang. Bila pamalar dosa. Allah. Mana kisahnya tadi yo? Kisah 6 pintu surga tadilah. Jadi boy baik pian pang mati berdahulu pada laki gitu. Wah guru aja nyamani lelakian ya. Nyamaninya imbah na aku mati bebini basa. Itu bukan urusan pian lagi. Urusan pian sudah di alam barzakh. Urusan di dunia. Pian jangan mau urusi. Sudah santai di alam barzakh. Apa lagi mau urusi laki? Ini sampai menyumpah-nyumpah. Awas sabahnya lah ya. Bila imbah aku mati pian kawin pulang ku datangi hari malam. Itu karanya mati jadi hantu. Jangan bujab nang kakak itu pian. Dimudil kelakuan. Itu ngarannya cemburu sampai ke alam barzakh kelewatan kayak itu gue. Bibinian itu ala lakian tuh jar bila imbah mati bini lakinya makin capat babini makin nyaman bini itu di dalam kubur. Ulun pernah mendengar kisah kayak itu. Jadi jar bila laki itu makin capat babini, makin nyaman si bini itu di dalam kubur. Nah, kayak itu. Jadi jangan mahadang menyaratos kawin. Nanti 3 hari bah bini mati kawin. Apa dijalak bahadang menyaratos kalawasan. Lah lalaki anak dengari talinga. Di 3 hari bah mati bini kawin lagi apa dijalak bahadang menyaratos. Tahan gerang menyandang 100 hari. Nah, ngedatah 3 hari kawin. Nah lagi makin cepat lakinya tuh kawin, bininya makin himong di dalam kubur. Nah, dengari bininya nih. Jangan menimburu. Dengar kata telinga. Bujuran deh tahu lah. Ulun pernah dengar kisah kayak itu. Nah, bubuhan guru-guru tuha bagi kisah gitu. Cuma ulun udah tahu kitabnya anekannya di mana. Cuma ulun mendengar makin lakas aja laki itu kawin, makin himong bini dalam kubur. Nah, ayo ya lelaki aneh, semangat untuk kawin lagi. Bila bini mati, maksudnya kayak itu, bini masih hidup, jangan macam-macam pian, bisa tinggal tunjuk. Nah, hadirin sekalian, mendekati bulan suci Ramadan tadi, khususon Al-Quran diperhatikan, jangan sampai Al-Quran berdebu di rumah lah. Ini di atas lamari Al-Quran, ya Allah, bekulat, kada tak buka-buka. Membaca Quran hari-hari, baca Quran kada, itu disinggung sudah oleh Rumah Irama. Ya Allah, membaca Quran jadi kebutuhan. Ayya. Sedang Al-Quran cuma perhiasan. Rumah Irama. Bahasa Inggris sangat digalakkan. Bahasa Arab katanya kampungan. Gak salah tuh jangan buahnya. Itu ada lo lagu Rumah Irama nang kayak itu. Itu menyindir karena memang masyarakat banyak nah hari-hari baca Quran ketimbang baca Quran. Ibarat wayah itu banyak main HP daripada baca Quran. Terus sudah perkembangan zaman wayah ini. Syukur kayak Haji Rumah Irama tuh hakun menyinggung. Jadi masyarakat nan dipadahi ini kada tapi tersinggung benar. Mun dicaramah kadang-kadang bisa melibak langsung. Tapi mun dilaguakan tuh kada tapi merasa tersinggungnya. Inya benyanyi seorang kan kadang-kadang natongan nyanyiakan nih talanggar juga lo lagu Rumah Irama. Cuma ketujuh dengar lagunya kayak itu. Nah Masya Allah lah. Kita kagum dengan sosok Kiai Haji Rumah Irama tuh. Karena beliau itu bisa di setiap ada masalah, ada situasi, pasti ada lagunya. Itu kan ajaibnya Sidin tuh. Allah Ta'ala memberikan kelebihan dengan Sidin di situ. Banyak orang begadang. Keluar lagu begadang. Mungkin ada artinya Sidin jangan begadang, jangan begadang. Kalau tiada artinya, kan disinggung Sidin. Pas malam mingguan pulang, orang kada berduit, hiburkan Sidin pulang. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu?
mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Kenapa pala? Nah, begadang, marilah kita begadang, begadang sambil berdendang, kan rame. Ada aja tuh bagi gitaran Rhoma Irama, menghibur ngarannya, supaya kawan jangan putus asa. Keluar lagu sidin kayak itu. Orang rame bepandiran, anujar, jangankan mencari nang halal lah jaman wai ini, cari nang haram je uyo. Singgung sidin langsung, ulah sidin lagu singgung sidin langsung. Ya nang lagu nang 1001 macam, yaitu bidang pekerjaan, dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Pasti tangahannya sidin menyinggung langsung tuh. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jarana buahnya jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Nah, ya lo singgung sidin langsung. Jangan didengari dan kayak itu. Jadi luar biasa Rhoma Irama tuh ada terus lagunya. Melihat orang apa ngarannya kakabun orang nih hendak bertetabang, singgung sidin juga. Jangan ditabang ya sidin. Jangan ditabang, itu pisang ampun orang ya sidin. Melihat orang nabang pisang, ayo keluar lagunya langsung, jangan ditebang aja sih. Ayo kada kegembangan, pin ada taruh lagu Rhoma Irama tuh. Pinian batianan naik senior singgung sidin juga. Bu jangan ya sih. Bu jangan, bu jangan. Jangan boy, jangan naik senior kan kayak itu. Binian biar menyiram menyiram kambang di halaman. Nah, melihat keluar pulang lagunya. Tenteng ceret. ada taruh Rhoma Irama tuh lagunya. Allah, setiap masalah, setiap situasi ada lagunya sidin menyindirkan kayak itu nah. Allah karim. Nah, alhasil Al-Quran perhatikanlah khususon, sekali lagi bulan Ramadan paling kada sekali khatam Al-Quran. Nah, kemudian hadirin sekalian, di dalam bulan suci Ramadan perhatikan bujur-bujur puasa kita, jangan sampai pecah, jangan sampai batal puasanya. Apa yang membatalkan puasa? Banyak. Contohnya pian mengarasi bekerja berat, akhirnya pian kada tahan. Nah itu salah tuh, tuh gawian nang salah. Pian ingatakan aja bila berusaha pina uyuh di Ramadan, stop usaha pian, jaga baik-baik puasa. Insya Allah Allah aturkan rezeki nang baik gesan pian. Ini kada mengarasi begawi kayak betukang, minta maaf tukang lah. Betukang mahatap hapulang, harinya panas. Masang sing ada gegempangan, harinya panas sampai jam 12 masih latok-latok dari sebubungan. Itu pian kada kisah niat banyu tuh model kayak asa di surga melihat banyu. Jangan dikarasi bang, di stop. Nang jadi tuan rumah harus paham, tukang tuh nah diberi aba-aba, buhan ikam betukang di rumahku bulan puasa jam 10 aja naikkan upahnya sama lawan setengah hari. Biasanya kan setengah 12 hanya naik 75.000 misalnya. Itu jam 10 75.000. Karena pian puasa, jaga puasa pian, jangan dikarasi betukang. Biar santai aja gawiannya di rumahku, yang penting puasa jangan pecah. Ini bos nang mantap. Ada bos nang bubungulan tuh maksa ke anak buah. Pokoknya aku kada mau tahu, bila tanggal sekian harus selesai. Puasa kabuhanmu kada, kau kada peduli. Nah ini bos bubungulan ngarannya. Kada paham tuh aturannya. Orang apalagi maulah rumah bulah, pai maulah rumah tuh. Dicek tukang pian tuh bujur-bujur. Sembahyang apa kada? Orang-orang alim tuh pian kada mau rumahnya diulah sembarang orang ada mau. Ada salah satu tuan guru nang tukang tuh mau ulahkan rumah sidin, disuruh sidin jangan batal wudu. Ikam jasidin bila batal wudu basah. Aku minta tolong lawan ikam kayak itu. Kalau orang mau upah ikam sehari 150, aku 200 mau upah ikam.
Asal ikam betukang wudu jangan batal menukangi rumah kok. Ada tuan guru nang itu. Apalagi maulah kamar khalwat sidin, kadang mau sembarangan pian. Harus nutup aurat tukangnya. Sambil betukang tuh kada boleh nangarakan lagu, harus berzikir. Diulah sidin spesial kayak itu. Ada rumah kita kan beberang nama gawe. Tukangnya kada bersembahyangan. Nah, jadi rumah kita ya kakak itu tuh bang. Mun kada cangkal maca Quran di rumah, bah, tahu maka tahu pian. Habis sam. Aneh juga lah. Banyak nang kada bersembahyangan tuh rajin aneh juga. Cuman yang paling aneh lagi ulun melihat betukang di masjid ya kada sembahyang. Itu paling aneh lagi ulun melihat. Minta maaf tukang lah, ini kada nyinggung tukang kada. Siapa merasa tersinggung silahkan. Betukang di masjid, orang bang sembahyangan kan kada. 5 waktunya ada namparai. Guring di masjid, berdiam di masjid, sembahyang kada, aneh. Maka masjid tempat orang sembahyangan, iya kada sembahyangan. Anehnya ditakoni agama apa? Islam aja. Islam tapi kada sembahyang. Aneh bin ajaib ya. Manusia nangka ini. Naudzubillahi min dzalik. Naudzubillah summa naudzubillahi min dzalik. Sembahyang perhatikan bujur-bujur, apalagi di rumah tuh jangan kada sembahyang biar. Kada berkat rumah biar jadinya. Perhatikan puasa jangan sampai pecah. Makan basing haja, minum basing haja, baroko basing haja, jima basing haja. Lah kada basing haja ada apa? Makan, kada ingat rezeki. 2 piring dah tuntong. Bah 2 piring tuntong jenya bini orang posaan abah muai. Iya kah? Lagi. Alhamdulillah, aku kanyang, aku kada ingat lagi mau muai pada puasa nah. Rezeki ngarannya. Bejima kada ingat. Tuh apa juga rezeki nyalaki kada ingat yang bini kada ingat. Hari siang rezeki. Hari tak orang mahir hari siang napa? Saat Ramadan ini kada Ramadan hari siang nah berhubungan nyambini kada ingat nyalaki kada ingat. Tapi bila keingatan di pertengahan wajib dicabut. Nah kalau ditarusakan nih menarusakan alang-alang aja sedikit lagi kata awak. Tuh kan bayar kaparat pian. Habis bisa jingkar 2 bulan tambahannya puasa. Nang sebulan aja kalaburan apalagi ada 2 bulan. Nah, tuh mun kada ingat ngarannya rezeki lah. Atau pian dipaksa ada apa juga. Misalnya pian dipaksa nih, apa ngarannya nih tangan dijeret di tiang listrik, batis dijeret di tiang listrik juga. Kenapa bergerak lagi pian? Dimakan nih kawan wadai kamuntong. Nah, melawan kawan lagi nih. Ini kenapa melawan lagi? Nah, hendak meludahkan. Pangop kawan dimuntong. Karena dipangop mau kada mau menaguk, kada menaguk awak mati. Pak saya ditaguk. Nah, akhirnya parut nih kanyang. Berkat tambahkan wadai tadi. Betul lah itu. Kada karena dipaksa oleh kawan. Itu kada betul. Cuma jangan direkayasa. Karena anu kawan lah jaran aku di tiang listrik lah ya. Karena hanya sopi aku wadai umulan betul. Itu mereka yasa ngarannya itu betul jadinya. Nah, jaga baik-baik puasalah. Jaga jangan sampai batal pahala puasanya. Badusta, menguya orang, adu domba, sumpah palsu, memandang dengan syahwat. Lakian mandang binian dengan syahwat, binian mandang lakian dengan syahwat, batal pahala puasa. Makanya bulan Ramadan tuh jangan banyak bali lihat, banyak bepajal di rumah aja. Bepajal di rumah pun TV lawan HP dikurangi. Karena di HP itu lebih parah daripada nang di luar. Lewat ke pasar atau bibiniannya betutup pian tuh nah bila ke pasar yang kada betutup ini di Ramadan tetap tampil glamor kayak itu lelakian ini apa dasar otak kami nah kayak ini kami ini kan kalau melihat barang bagus tahu lah nggak berpikir kada dilihat tiada barangnya kada melihat hari ini esok dari lagi tetamu. Jadi sayangnya juga kada dilihat kan beditihi sakalehan betul pahala kami bibinian gara-gara buhan pian. Makanya buhan pian tuh paham-paham bila tulak tuh nah. Tuh salah lalakian guru wajah kenapa tidak bisa menundukkan pandangan. Bukan salah kami, kenapa Anda membuka di tengah-tengah kami. Kami punya mata loh Bu. Jaga perasaan kami Bu.
Jaga perasaan lalakian juga, jangan mentang-mentang kami lalakian kami aja disalahkan. Dasar situ aja iman kada kuat jar. Lalu aja hendak beli jaga iman kuat jar kada pacangan juga. Kami ini sakuat-kuatnya menjaga iman tapi pian kayak itu maulah. Ayolah saling membantu keno pian betutup kami bakuling. Kan kayak itu lalu kada mau tetamu. Nang ini pian balahai kami napa ada. Ngarannya udah balahai sayangnya kada dilihat kan kayak itu. Mau bajir ya Pak. Ada aja namanya mau bajir aja. Han, kayak itu pula di pasar jangan terlalu bukaan, boy jangan. Apalagi menyusui anak lah. Menyusui anak jangan di tengah orang. Kalau kok ada nang nih pengarannya kucing marau nih nama rungkau. Hati-hati ya. Ini pembarangan benar menyusui anak di tengah orang. Ulun suah ceramah taulah. Ada suah ulun ngisahkan misalnya. Ceramah ke daerah pedalaman. Dan hendak ulun nyambat daerahnya. Itu pian duduknya campur aduk lalakiwan bibini. Kayak gaduh-gaduh. Bayi ulun berceramah naik ke podium. Ya Allah pas pertengahan ceramah. Menangis bayi. Nah umanya langsung membuka. Langsung trak buka. Langsung mengungkai bang nah di tengahan orang ceramah dalam masjid. Mengungkai ulun di hadapan berdiri. Pak, jadi berceramah tuh mana bagi jim, mana menjalap. Ada kawain apa? Nasib jurang kayak ini ya. Ditagur kada kawa, pian ngaran hanyar masuk ke situ. Orang kada mengerti aturan ya kayak itu tuh. Pembarengan benar. Jadi nang sakit penceramah. Jadi ulun tuh pahadangan sidin besusuan bekuling ke situ aja nah. Ada tapi wani meitihi nang di hadapan sini nah. Ibarat nang taitihi juga tak kijim kayak itu kan. Maarit kayak itu nah padahal liur hendak kayak meitihi. Cuman maarit kayak itu. Cah lalakian nih juga napa bang. Sudah dapat nang kayak itu tak awam kada meitihi. Awam dasar ucing marau tada hulu juga. Kecuali dasar nang luar biasa kuatnya kayak itu nah. Kawan ulun bahari suah lagi pondok tuh ya. Ya Allah, apik benar lan bibinian nih. Pokoknya bila tatamu bibinian, nah betutup. Bekuleng aja. Jadi saya tinjak bahari sekolah pesantren itu saya tinjak, ulun saya tinjak juga. Pokoknya bila salisihan bibinian bagi jim. Bila kada bagi jim bekuleng kayak itu nah. Sekali antara jagang listrik itu sekali. Ini kisah nyata ada kada injaan tau lah. Nah kawan ulun seorang baju orang kawan nih bilang alim benar masya Allah luar biasa alimnya tak dapat binian bekuleng tak takut orang jagang listrik jurang napa orang jalan jadi tihi ada aja binian bang ada jarang bah jurang salah hikam nang kayak itu orang sa tutumat aja bekuleng tuh ya bekuleng gitu nang itu ada teranjah yang listrik lagi nasib ya Allah dah jaga pahala puasa jangan sampai hilang lah jangan sampai hilang. Kemudian di Ramadan perhatikan qiyamul lail jangan sampai kada taraweh jangan kada tiap malam pian rugi bila pian kada taraweh lah rugi man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambih kata Nabi. Siapa nang kawa melakukan taraweh di bulan Ramadan Allah Ta'ala menghapuskan dosa-dosanya nang tadahulu. Di situ kesempatan kita menyikat dosa-dosa kita, menghilangkan dosa-dosa kita. Di situ kesempatan emas. Amun taraweh kita balang kambingan, kayak apa? Kada bagus ya, kada langis jadinya. Kesempatan tiap malam kita menyikat dosa-dosa kita supaya dihabiskan oleh Allah Ta'ala. Jangan balang kambingan taraweh lah. Orang-orang di Hadramaut, orang-orang di Kota Tarim, itu ada yang taraweh 100 rakaat tiap malam. Pindah-pindah masjid. Karena orang di Kota Tarim itu tarawehnya berjam, berbagi jam. Ada yang jam 8 sampai jam 10 misalnya, ada jam 10 sampai jam 12. Berbagi orang sampai terakhir para sahur. Itu orang di sana. Jadi nama-nama cangkal 100 rakaat kawat tiap malam sembahyang. Wadah kita ada harapan. Coba wadah kita pengumuman. Malam ini masjid Wirang tarawihnya dimulai dari jam 10 sampai jam 12. Insya Allah nah hadir kaum
lawan berarti 3 kurang lebih ha. Sisanya para aku jurang matang ngantok parlo jurang tarawih jam seito. Wadah kita nih mentalnya lain kayak mental orang di Kota Terim di Hadramaut tuh lain mental kita nih mental kelas bawah lamahan benar. Imam aja tak ubah ayat amok dah. Mahir ayatnya apa? Alhakumur qul huwallah wal asri qul huwallah wailul qul huwallah. Hantam orang mulai wal laili idza yaghsha. Salawan wadduha nah gerunom di belakang. Macam talambat tamampihan pada malam biasanya. Hanya kayak itu sudah menggerunom. Ini di wadah kita. Imam galai amok atau di daftar tuh itu hiburannya. Nih daftar nih siapa malam ini jadwalnya. Abahnya Garbos dia jadi imam. Nih orang nih galai rajin jadi imam taraweh. Aku aja sekong lam ini kada taraweh di masjid sini. Aku kalanggar sebelah aja taraweh. Langgar sebelah tak laju aja imamnya di sini galai malam ini. Karena malam besok ke masjid presiden. Karena abahnya paloi malam besoknya. Abahnya paloi tak laju sedikit. Mairit. Itulah mental orang-orang di wadah kita. Taraweh itu maunting nang capat. Ini mental coba pang dirobah Ramadan ini nah jangan lagi nah kayak itu Ramadan nah ada nih belajar supaya menikmati ibadat taraweh. Coba bujur-bujur biar menikmati. Imamnya galai ke imamnya capat kah? Nah ianya pian menikmati suasana Ramadan. Jangan dijadikan satu beban. Taraweh itu jangan dijadikan keterpaksaan. Pian jadikan itu nikmat kayak itu nah dinikmati. Ya wadah kita nih pokoknya bila imam galai tinggalkan buhan dia. Itu tuh ada nambah gagamitan. Aku buliklah berdahulu aku jasa kakali salam lagi bulik kayaknya. Ada nang kayak itu pian. Ujung-ujungnya bersalaman bertiga aja lagi. Kayak apa yo aneh bener wadah kita nih. Bila imam capat ketujuh. Bila imam galai ya dah amok dah. Apalagi sampai gara-gara baca capatan itu nah sampai viral di YouTube yang taraweh 7 menit 20 rakaat tuh nah. Viral kada? Itu taraweh tercepat di dunia aja. Bahasa ulun tuh taraweh terbungol di dunia. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Kayak itulah taraweh. Allahu Akbar. Ya Allah alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Kayak itu terus 7 menit tuntung 20 rakaat. La ilaha illallah. Kamana aja pian merujuk kadede namadahkan bujurnya itu. Tumak ninah berhutang. Mana ada bayar tumak ninahnya di situ. Tumak ninahnya kadede kelihatan pian. Kayak apa? Nah, bungol bener taraweh nang kayak itu. Itulah nah hendak ditiru. Jangan sampai ya wadah kita tuh anggap aja taraweh itu sejam. 1 jam itu sedang. Ulun rasa 1 jam itu sedang. Mulai sembahyang isya sampai tuntung witir 1 jam itu sedang. Amun 1/2 jam ulun rasa asa capat benar. Apalagi 1/4 jam tuntung. Serlaju. Ya nang laju tuh nang anom himong nang tuha mok. Bekel jangan tuha mairit orang. Aku jurawa tuha mempinggang sah nak rakai mong patay. Nah, ngerunom nang tuha mok nang anom himong. Bila mau nang tagalay sedikit nanom pulang ke gerunom. Bilang aja talambat pada biasanya nang ini aja. Inilah mental di wadah kita leh. Bahkan sampai di wadah kita tuh bilang bik corong berarti timbakan ya dah. Deden husyuknya lagi sembahyang. Langgar sebelah mic-nya menimba ke langgar sebelah. Langgar sebelah nih sudah ina taina ayat. Sebelah nih hanya li ila pikuraisin. Itu dalam hati nah aja tadi orang sebelah mau bihan. Hanya kayak itu jalan taraweh umuran. Aduh, ya ada masyarakat kita nih lah banyak nancamoh sama sekali sembahyang kayak itu. Jangan tuh harus dirubah. Coba pian robah baik-baik. Jalan tadi dinikmati, taraweh itu dinikmati. Jangan nabi nah ada belalajuan aja. Sampai adzan kada berikan buahnya belagu. Supaya cepat ampihan aja. Siapa nak adzan isya tolong jangan belagu. Lagunya lagu kujur aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kayak itu aja adzan supaya cepat kita ampihan.
Jadi tuntung sembahyangan langsung supaya lakas ambihan. Jangan nangka itu adzan tuh disuruh santai. Disuruh ma'ayun-ayun dulu ma'ayun-ayun supaya memanggil jamaah. Kadang-kadang orang masih berokok lagi mah tuntung berbuka puasa tuh kan. Ada yang masih menikmati makanan berbuka melanjutkan lagi makanan ada. Makanya santai adzan tuh santai. Lagu nahawan ka adzan tuh. Allahu Akbar Allahu Akbar. Itu lagu nahwan ngarannya. Lagu sedih tapi bahagia. Bahagia tapi sedih. Itu rame sahutannya Arab lagi itu. Allahu Akbar adzan. Jadi lagunya tuh bajus beturang baturan. Nah ini bang bebarang banget lagu. Lagu bebarang kayak apa? Hayya 'alas shalah. Adzan. Hayya 'alas shalah. Lagu nama bener. Lagu si Malakama mau bener. Diulah adzan lah. Mau adzan kayak itu tawa pengen terlalu tambung. Apa adzan pakai lagu itu bungulan bener. Adzan tuh baik-baik lagunya itu jangan pembarangan. Nang disuruh adzan tuh pun nang paseh, nang suara merdu lah, jangan nang suara kumbang menyengat dahi. Minta maaf lu nang kada menghina kada coba dasar ada nang kayak itu. Mau ada nang baik aja tampilakan, nang kada bagus tuh kena aja dulu. Nih nang kada bagus mah memburungan mikrofon kayak apa? Ada mau munjuk mikrofon ke lain. Suara kayak kumbang menyengat dahi. Hayya 'alas shalah. Udah kayak ngong. Kayak apa kumbang menyengat dahi ngong. Kayak itu. Jangan adzan kayak itu tuh nambahin aja dan disuruh. Jangan adzan lah itu jam lu nah. Jam 11 dikit gampian. Bahas tahun 12. Saya kira lagi ulun nak ke Banjar pulang bahne. Ini langsung nimbak jalan malam ke Banjarmasin. Besok pagi ada acara. Kenapa? Ya mestinya tuh nyaman tuh ada pang persinggahan di Banjar tuh kan kayak itu nah. Nyaman kada tapi lapah itu nih singgah di mana-mana kah kayak itu nah. Untung aja bang ada tak warung jeblay singgah kayak itu. Nah adzan suaranya merdu kayak itu nah. Nang baik-baik suara. Adzan tuh pulang diingatakan sambungannya. Ada ingat lagi sambungannya. Tahu adzan aja mahayal. Mahayalakan nang berbuka puasa kah apakah lo gak diingat lagi ya? Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Ada ingat lagi sambungannya kayak apa? Asaan hanya rebeng. Itu makanya azan tuh perhatian, jangan sampai gak diingat pian kayak itu nah. Ya bisa tuh nggak adzan kada ingat lagi apalagi hari Jumat kada ingat bari supan bener. Nah, jangan sampai nang kayak itulah. Jadi taraweh nih jangan hendak ancapan, jangan hendak baca capatan, bacaannya diperhatikan baik-baik, tarawehnya gerakannya diperhatikan baik-baik. Jangan capat aja nanti dipikirkan jangan. Bacaan taraweh itu dibacai, dibujuri. Jangan ilmu dadangaran aja. Namun ilmu dadangaran berumuran salah. Yang kayak menyalawat tubuh umuran salim sautannya. Allahumma sholli ala Muhammad salim. Apa besahuti salim? Salim apa salim? Bahlul Allahumma sholli salim alaih. Bangga itu nih salim. Apa? Tuh gara-gara tuturutan tuh orang itu. Udah kami itu sampai wah ini ada Subhanal Malikil Ma'bud. Sautannya apa? Subhanal Malikil Ma'jud. Sampai wah ini ada nama Ma'jud tuh tahu lah. Ya Jud dan Ma'jud. Kejurang nampak ini nampak cang disambat.
Nah itu ilmu dedengaran. Risikonya ilmu dedengaran bisa salah. Kecuali pian maitihi kembali pembukuannya hanya bujur. Wadah kami bahari ada orang bewirid bertambah munsidin. Betul orang kan maghrib tuh bewirid kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, kan kayak itu. Sidin ngaran ilmu dedengaran tetambah munsidin. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya. Ya Allah, jangan berapa kali mengimol nyata tangguk ini. Kimol. Bujuran toh ada wadah kami bahari. Memati mana orangnya. Malapong di mikrofon kayak itu pian kamahiran sadasidin kulillahumma malikal mulki tu'til. Kimol dua kali mangimol kan dia tangguk belum. Nasib jurang nangka itu belum lagi nasapi pemalaman tuh ada juga. Ya Latifu ya Kafi ya Hafidu ya Sapi. Sapi dia sapi disambut pemalaman ya sapi. Itu pentingnya buai apa angarannya ilmu tuh jangan dadangaran. Itihi ke pembukuannya supaya kada salah. Dan jadi imam kayak gitu juga itihi bujur-bujur supaya kada salah. Nah jadi kesimpulannya apa? Pesan ulun lawan pian berataan jaga puasa baik-baik, jangan batal puasanya, jangan hancur pahalanya. Taraweh jangan balang kambingan, baca Quran disawatakan. Mun kawa tuntung sahatam paling kada sahatam, mun kada kawa mudahan kawa tabaca saapa ulihan. Jangan kada tabaca Al-Quran lah. Paham kaberadaan? Nah itu tuh. Ini namanya nang puasa masih banyak tahutang, ini masih ada kesempatan nih. Ya kurang lebih 6 harian, nah kurang lebih ini kawa masih bukan pian bayar hutang. Ngarannya tahutang bang. Kawa bayar. Nah itu dibayari namanya ada tahutang, punya kada ada tahutang tuh kada berena ya. Namanya ada tahutang dibayari nang haid, nang garing, lalakian nah ada maladum tahun tadi dibayari. Ini tampulo ada kesempatan nih lah. Nah mudah-mudahan kita berataan panjang umur, bertamuan dengan bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan diluaskan Allah rezeki nang halal, kita dimudahkan segala urusan. Mudah-mudahan kabul segala hajat yang berhadir malam hari ini. Semuanya yang berhadir selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Apa lagi acara? Doa aja kah? Mau doa. Kena lu boleh belikan, woi. Belum lagi, woi. Kemana? Duduk lo. Belum. Nah, oi. Dudukan, oi, jangan bulek lo. Belum berdoa lagi. Nah, terakhir sebelum kita menutup ini majelis kita edarkan selendang dulu untuk menambahi duit panitia. Injam Ustaz selendang pian Ustaz. Mana panitia nih bawakan. Kena lu belikan, oi. Dulu. Nah, ini nih bawakan selendangnya. Atau anukah selendang nah abang tadi pinjam makan. Nah, iya. Bawa keduanya. Mana orangnya lagi nah. Mana orangnya? Kena lu belikan di gini orang nih mana. Mudah-mudahan nang maisiakan ini selendang Allah taala berikan apa yang dimaksudkan, apa yang dihajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dicita-citakannya mudah-mudahan lekas tercapai. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا في العراقين والشام يا نبي سلام عليك
نورين أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نورين أنت غسيل وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمان ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الضيق إلى السعة من الشر إلى الخير من العسر إلى اليسر من الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن الجور إلى العدل اللهم أعنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثاه يا غوثاه يا غوثاه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه اللهم نسألك التوفيق لمحابك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك والغنية عمن سواك إلهنا يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين نسألك تألقا بك واستغرقا فيك ولطفا شاملا من لدنك رزقا واسعا هنيئا مريا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين ولا زمدا في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى ويتأبد لا يشوب تكبر ولا عدو ولا فساد إنك سميع قريب صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد
Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.